Byddech chi'n fodlon dweud wrtho i, beth ych chi'n meddwl yw heddychiaeth? Wel, mae heddychiaeth yn glamp o air dydy. A mi all olygu llawer iawn o bethau gwahanol i wahanol bobl. Mi wn i am rai bobl er enghraifft. Un oedd yn llunor Cymraeg, da iawn sy'n Selif Roberts. Oedd yn mynnu mewn sgwrs efo mi ryw dro i fod o'n heddychwr, ond roedd o wedi bod ac yn dal i gredu mewn rhyfela. Achos roedd o yn dehongli y gair heddychwr fel person fysa'n gwneud i ora ac i'r pen draw i drin a thrafod y problemau cyn mynd i'r yfal. Ac roedd o'n meddwl y byddai'n rhaid mynd rhyw dro i'r yfal a bod o'n gyfio'n hadros yn ildod o'n galw ei hun yn heddychwr yn yr ystyrnad e. Rwan ta, ydw i yn meddwl am heddychiaeth fel safbwynt nad oes ganddo chi ddim rhesymau tu ôl iddo fo i'w gyfiawnhau o. Wedi chi gyrraedd rhyw ran arbennig yn yr ymresymiad, ydych chi yn derbyn y peth wedyn yn ddiamod. Ac mi all o olygu bod na tipyn bach o leddfu ar sut i gymhwyso yr egwyddor ddiamod yma de. Er enghraifft, mi alla person ddeud dydwch bod gorfodaeth filwrol yn dŵad a bod chi'n gorfod mynd i dribiwnlis a wedyn eich bod chi yn deud yn y pen draw wrth y tribiwnlis a dwi'n barod i fynd i wneud gwaith dynol i eithol, eithai, ac yn barod i weithio mewn ysbytai, er enghraifft. Ac ydych chi'n dal, ydych chi'n diamodi rhywfaint ar eich safbwynt, ond ydych chi'n dal i fod o fewn beth ydych chi'n gyfri yn gymhwysiad rhesymol o'r ymroddiad diamod yma de. Pa mor ddiamodol ydy'r safbwynt ydych chi'n cymryd yn y pen draw? Mae hwnna'n gorfod i bynnu ar beth ydy'r amgylchiadau ar y pryd. Ond fyswn i yn cyfri fy hun pan o'n i o flaen tribiwnlis yn yr ail rhyfel byd. Ac os dwi'n cofio'n iawn, oedd yr ail dribiwnlis a gynhaliwyd yng Ngogledd Cymru. Ac yr o'n i'n barod i fynd i wneud gwaith, nad oedd o ddim yn golygu mewn unrhyw ffordd llal neb, na chodi arf yn erbyn neb. Fyswn i'n ddiamod ar hynna, er enghraifft. Un tro hefyd, ro'n i wedi chael ei mor anodd i gadw at fy heddychiaeth yn ystod cyfnod yr hyfal. A da chi gorfod ymladd y frwydr yna o hyd fel heddychwr pan mae'n arfer. Dwi'n meddwl beth bynnag. Oherwydd mae yna bwysau arno chi, ydych chi'n gweld bethau erchyll yn digwydd a dod i wybod am bethau erchyll ac yn y blaen, a mae o'n gwneud
gwneud chi'n fwy anodd i chi lynu wrth eich egwyddor. I benderfyn i sy'n sydyn gadael y coleg a bob peth a sylir pwl dros nos efo tren ac o'n i am fynd ar long hefo'r merchant seaman felly de a mi as i lawr i'r swyddfa yn y docia yn Lerpwl a gofyn a oedd yn bosib i mi fynd i'r mor ac dyma nhw'n deud wrtha i wel fysa nhw'n medru rhoi fy enw i yn y pŵl na'r gair oedd nhw'n ddefnyddio a mi ddigwyddis i ofyn wedyn wel oes na ryw amoda ynglyn a arfau, defnyddio arfau ac yn y blaen a'r llong, ac oedd a mi oedd, mae'n rhaid i chi, os oeddech chi ar y llong, y criw, oedd yn rhaid i chi hefyd fod yn medru seithi. A dyna fo, mi ddeudis i wel na, chi dynnu fe enw fi nôl a mi as yn ôl i'r coleg. Ond wedyn mae'n anodd iawn iawn, da chi gorfod yn ystod rhyfel, mae'n hawdd trafod heddychiaeth mewn amser o heddwch. Mae'n anodd iawn iawn pan mae'n amser o rhyfel. Felly, do'n i ddim dydwch yn gwbl ddiamod. O'n i am barod i mi ddim wneud rai pethau. Ond o'n i eisiau'r sicrwydd a fyswn i byth yn gorfod defnyddio arfau. Wel, a hwnna gwestiwn da iawn iawn. I raddau pell iawn iawn, o'n i'n cychwyn o'r cychwyn os maen nhw chi. A sut o'n i wedi dod i fanna oedd trwy fod yn aelod o gapel yn fy achos i capel Bethel yn anegrisio capel yr hen gorff ac yn y 20 a'r 30 pan o'n i yn tyfu yn hogyn i fod yn Llencyn dyna o'n i'n glywed o'r pwlpita yn aml iawn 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 oedd mae ffordd Crist oedd ffordd heddychiaeth. Ac mi dderbynnis i hwnna. Ac oedd o'n ymddangos i mi yn rhesymol iawn iawn o ddarllen yr efengylau. Mae dyna ydy y ffordd Cristnogol, mae dyna ydy'r agwedd Cristnogol. Ac felly mae hwnna yn weddol ddiamod yn enwedig ydych chi pan ydych chi yn meddwl am y pethau yna o amser pan ydych chi rhyw 20 ymlaen a wedyn yn y 30 pan o'n i'n gweithio ni wedi gadael yr ysgol yn 3-4 oedd na ddau bwnc mawr yn cael ei trafod yn enwedig ymlith bobl ifanc sef cyfiawnder cymdeithasol a'r angen am hynny ac os oeddech chi yn byw yn Stiniog oeddech chi'n gweld yn glir iawn beth oedd yr angen am hynny a'r peth arall oedd rhyfel y heddwch. Doedd busnes yr iaith ddim yn codi, oedd o'n bod amser hynny, oedd chi'n meddwl, oedd chi'n gwybod bod o'n orsryd yn y cefndir roedd rhywun yn cael ei fagu yn efo. A wedyn roedd y busnes yma o heddwch ar hyfo, oedd chi wedyn yn, roedd chi yn heneiddio dipyn ac yn dod yn aelod o'r Peace Pledge Union yr amser hynny, PPU. Ac yn dod â dylanwad personoliaethau fel George M.L. Davies a rhai o'r gweinidogion, Festyn Williams
JW Conwy, nifer ohonyn nhw. Roedd na ddadla mawr yn y papurau newydd, ydych chi be oedd yn digwydd yn Ewrop, Natsiaeth, ffasistiaeth, Mussolini ac yn y blaen, yr holl gynnwyr yma, oeddech chi gorfod dadla, ac oeddech chi gorfod cael rhesyma. Dros oeddech chi'n darllen rhywun fel Bertrand Russell, dydwch te, oedd ddim yn Gristion, ond oedd yn ŵr rhesymol ac yn rhoi dadleuon gwleidyddol, dyniaethol, dros wirioneb a gwacter rhyfel. Chi'n darllen bobl fel Aldous Huxley, C.M. Jord, Middleton Murray, nifer o'r hain, ac yng Nghymru, chi'n darllen yn y papurau newydd, yn y faner ac yn y blaen, gwahanol, bo math o wahanol ddadleuon, ond roeddech chi'n gweld bod yn rhaid i chi dwad i ryw benderfyniad drostoch eich hun yn e. A dyna fo, yn yr amgylchiadau yna, mi gymrys i yr agwedd Gristnogol. A petai rhywun yn gofyn i mi sut fath ar iadychwr ydw i, fyswn i'n medru dweud ar lafar, ynddo, a gobeithio mod i yn fy ngalon, yn iadychwr Gristnogol. Ac mae yn y pen draw, ydych chi'n dwad i bwynt lle ydych chi'n gorfod cymryd rhyw safiad neu gilydd. A mi all na fod ddewis eang o wahanol sefyllfaoedd, lle bysach chi dal i gredu y gallach chi alwch hynna'n yn heddychwr. Ond mi ddoes i i'r safbwynt yn y pen draw. Mae heddychwr oeddwn i, byddwn i yn ymwrthod a phob math ar drais yn gysylltiedig â'r rhyfel. A wedyn pan o'n i'n gofyn i mi fy hun wedyn, wel, pa reswm sydd gen i dros Gymru, oes gen i mater. Mi fedra i ddeud be oedd yn fy arwain i fyny i lle ro'n i'n gwneud y penderfyniad, ond wedyn roedd y peth yn ddiamod. Wel, nid i mi, te. Na, fysa fod un i mi. Fysa defnyddio neu mewn unrhyw ffordd annog defnyddio arfau yn y lladd rhywun. Fysa hwnna ddim unrhyw berson sydd yn cymryd yr agwedd yna. Fedrwn ni ddim i alw fo neu hi yn heddychwr, te. Be fyswn i'n dweud ydy mae fy nyletswydd i ydy gwrthwynebu eithlar. A'r unig ffordd y meddwch chi'n gwneud hynny ydy trwy wrthod a thrwy ffordd anufuddod. A wedyn dyna fo pen draw hwnna fysa, wel, bod chi'n cael eich carcharu ac yn fwy tebygol eich bod chi'n cael eich lladd. Ac mae'r parodrwydd i aberthu'ch bywyd dros eich edwyddor ar yr un lefel yn union ac aberthu'ch bywyd dros eich edwyddor hynna'n amddiffyn. Da chi'n cael eich lladd yn y ddau achos ac mae'n rhaid i'r heddychwr
o'r math o dwi, beth bynnag, fod yn gwrthod cydweithredu hefo'r wladwriaeth Natsiaid. Mae'r math o heddychiaeth yr dwi yn gredu ynddo fo, yr egwyddor y dwi wedi rhoi fy hun iddi hi yn yr ystyr yna. Mae'n golygu, na fysa'ch chi ddim yn fysa'ch chi yn gwrthwynebu y drwg, ond nid trwy arfau ac yn y blaen. A wedyn mae o'n golygu hefyd bod yn rhaid i chi fod yn barod i aberthu'ch bywyd, a dyna fo. I fe felly, eich gobedd chi bydde drwy wrth sefyll byddin fel un Hitler, bydde rai derbyn y bydde nhw dros dro, mae'n debyg yn concro, yeah. Ond y bydde y safbwynt heddychiaeth yn y pen draw yn gwneud mwy o les nag o ddrwg. Dwi'n meddwl, rheswn i'n yn glynu wrth egwyddor fela. Mae'n egwyddor sydd yn sefyll a dyna fo. Felly bydde rai derbyn wedyn y bydde y wlad hon, efallai, yn dod yn wlad ffasgaidd. Ia, bydda. Mae'n rhaid i chi derbyn hynna. Da chi yn sefyll dros egwyddor, da chi'n ei chymryd hi yn egwyddor ddiamod, am eich bod chi'n meddwl mai dyna ddylai chi'n neud, a mai dyna sydd yn eich golwg bach chi yn iawn. Nid oherwydd unrhyw ganlyniadau mae hi'n mynd i ddwyn o gwmpas ac yn y blaen. Mae'n rhaid sefyll a thystio dros yr egwyddor. Be sydd yn digwydd wedyn, dydy hwnna ddim yn gyfrifoldeb yna chi. Yr unig ddyletswydd sydd ganddo chi ydy dilyn eich cydwybod gan gydnabod yr un pryd mae ffaeledig iawn ydy cydwybod, a mi allach chi fod yn gwneud rhywbeth nad ydy o ddim yn iawn. Ond does gennych chi ddim byd i'ch arwain chi pan da chi wedi dŵad i'r argyfwng. Dim ond goleuni gwan eich cydwybod chi'ch hun. Ac mae'n rhaid i chi fod wrth gwrs oedd wedi meddwl yn gydwybodol a derbyn yr holl bethau yma cydwad i'r penderfyn i hynna de. Felly byddech chi ddim yn derbyn mai gobaith mawr heddychiaeth yw'r ffaith taw drwy sefyll dros yr egwyddor yna y byd yn y pen draw yn lle gwell. Na, da chi, wel, da chi'n gwneud y da, na, da chi'n gwneud yr hyn, da chi'n meddwl sydd yn iawn am ei fod o, yn rhywbeth da chi'n meddwl sydd yn... Does am ffordd arall o esbonio beth ydy natur yr egwyddor yr ydych chi'n rhoi eich hun iddi hi. A mae rhaid i chi dderbyn holl ganlyniadau yr ymroddiad yna, ond yn y pen draw, da chi yn gwneud hynny. Os da chi'n onast efo chi hun, da chi yn derbyn y canlyniadau, da chi'n derbyn goblygiadau yr egwyddor. Pe bydde y dydd yn dod a bod Cymru yn dod yn Gymru rydd a hawl i drefnu hunan ym mhob ffordd, byddech chi o blaid i gweld hi yn ymfyddino, yn cael byddin i'w hunan? Na, byswn i. Dwi'm yn credu mewn y byddin i amddiffyn gwlad. Wedyn da chi'n cael pobl yn dweud, y breuddwyd gwallgo, wel, gael nhw alw fo beth hwnna, maen nhw'n mynd i alw, gael nhw yn galw fi'n gachgu, dwi'n bwys gen i, dydy beth mae pobl eraill yn feddwl am dan o'ch chi yn dal at eich egwyddor. Dydy o'n effeithio dim y rai yn yr styrna,
os oes na ganlyniadau adfydus yn dilyn o'ch safbwynt chi, wel dyna fo. Mae'n rhaid i chi lynu wrth eich egwyddor. Ac yn achos heddychiaeth, mae o bron bob amser yn dŵad i'r unigolyn. Ydych chi'n gweld byd heb ryfel yn dod i fod? Achos dyna'r ddelfryd, mae'n siŵr i bob. Ydw i, mae'n bosib. Mae'n bosib, mi all cyflafareddu fel y roedd y gair yr oedd Henry Richard yn ei ddefnyddio. Mae o'r peth sy'n hwyrol i wneud. Mae yna heddychwyr sydd wedi bod yn galw hynna'n yn heddychwyr ar sail y ddadl yna. Mae o'r peth sy'n hwyrol i wneud i siarad, a dal i siarad, a dal i siarad. Pan da chi'n dod yn erbyn pobl nad ydyn nhw ddim yn barod i wneud hynna, nad ydyn nhw ddim yn gwrando ac yn y blaen, wel, wedyn mae'r sefyllfa yn newid yn llwyr. Ond ydw dwi'n meddwl, dwi'n meddwl dall pam nad ydyn ni fel bodau'r rhesymol, pam da ni'n derbyn rhywbeth. I fynd yn ateb i broblemau. Mi allwn ni feddwl am ddyneiddiwr llwyr yn medru bod yn heddychwr ac yn medru dal i dir ar sail afresymoldeb y peth, ydych chi. Ydych chi'n meddwl, felly, o dderbyn yn bod ni gyd ar gallu i fod yn rhesymol, ac o fod yn rhesymol mewn gwaed oer, byddai rhaid i ni gyd wrthwynebu'r rhyfel. Ydych chi'n meddwl yn bod ni wedi adeiladu cymdeithas sydd mor ddibynnol, sydd yn dibynnu gymaint ar gyfalaf y fasnach a'r rhyfau, nes bod creu'r rhyfeloedd yn rhan mor anatod o'r ffordd i ni gyd yn gweithredu, pynau bod ni'n ymwybodol neu'n awn ymwybodol o hynny, i bod hi'n mynd i fod bron yn amhosib i gyrraedd y fan honno. Wel, mae'n mynd i fod yn anodd ddychrynllid. Dydy ddychrynllid o anodd. Ond, a dyna lle mae'r rhesymoliaeth yn torri lawr. Achos da chi'n cael eich hun mewn sefyllfaoedd sydd yn gwbl afresymol. A mae rhaid i chi weithredu yn rhaid i hefyd. Ac da chi di symud at wastad lle mae heddychiaeth yn newid. Ydy chi. Wel, beth sy'n cael ei ennill yn y pen draw? O ryfela. Dwi'n gwybod, fedrwch ddeud, wel, mi ddod i'r rwystro natsiaeth i ddod. A di hwnna y da mwyaf, rwych chi'n feddwl amdano fo, bod ddod i'r rwystro natsiaeth i ddod. Dyma lle da chi'n... Dyma lle mae dadleuon yn dwad, sa'n rhaid i mi gael rhywun fysa yn dweud wrtha i, wel, wyt ti'n siarad nonsens ac wyt ti'n dweud pethau gwirion. Ac yn fan yna, mae o wahanol i gael cyfweliad. Wedi dweud wrthych chi bod chi'n wirion, te. Na, mae'r heddychwr yn adag rhyfel yn medru bod ymlith y person, y merch neu yn un, mwyaf unig ar wynadur. Un gwestiwn... Gan wybod i fod o yn siarad o safbwynt rhan mwyaf o bobl, nonsans llwyr. Gai ofyn un gwestiwn, mae
Dwi fi'n mynd ar ôl. Mae'n gwestiwn amosib i'w ateb. Siwrt allwn ni ddod a phobl i'r un man. Oeddi yn bosib os yna rhywbeth y gall heddychwr i wneud i berswadio rhywun arall i fod yn heddychwr? Ac os dwi'n meddwl. Mae grym personoliaeth amball i berson yn gwneud i chi feddwl fod na rhywbeth pwysig iawn iawn mewn heddychaeth. Cyn i chi benderfynu yn ail ffordd na'r llall ynglyn â'r peth, er enghraifft, nes i gyfarfod â George M. L. Davies yn ddwywaith. Ac oedd na rhywbeth o gwmpas y dyn yna, oedd yn gwneud i hogyn dyn a foed, feddwl, wel, mae na rhywbeth gwerthfawr iawn mae'r dyn yma'n gynrychioli. Ac yr oedd o yn arwain chi fwy ac yn fwy i fod yn heddychwr. Yn yr ystyr yna, mi all esiampl fod yn effeithiol a dwy'n canlyniadau i fod, ond mae'r syniad y medran ni addysgu pobl mewn unrhyw ffordd i ddod yn heddychwyr. Mae hwnna'n syniad gwag yng Ngolwg i. Mae rhaid i chi ddwad at y peth yma. Ydych chi trwy'r mwt a trwy'r fforest a trwy'r cwbwlot ar eich pen eich hun yn y pen draw. Ond bydde wrth gwrs cael Academi Heddwch er enghraifft i Gymru yn rhyw fath o sefydliad sydd yn hybu cyflafareddi ar yr gorau arfen yn siŵr o fod yn syniad da. O bydde, siŵr iawn i bydde efo. O siŵr iawn i bydde. A mae'n dda bod na gymdeithasau sydd yn tystio i heddychiaeth. Ond mae yna bwynt, chyda pam dwi'n dweud, mae'n hawdd bod yn heddychwr pan nad oes na ddim gorfodaeth filwrol. Pan mae yna orfodaeth filwrol, ac yn enwedig wedyn pan ddawn ar ryfel, a pan dach chi'n gweld rhai o'ch ffrindiau, bobl oedd yr ysgol efo chi ac yn y blaen, cael eu colli, pan mae rhywun yn eich teulu eich hun yn cael eu colli, pan dach chi'n gweld beth sydd yn digwydd, da ni'n sôn am natsiaeth, mae'r drygiodi yna, mae'r math yna o ymddygiad yn bod heddiw mewn nifer o wledydd yn y byd. Pan dach chi'n gweld y peth yna'n digwydd, mae'r pwysau yna'n dod arno chi, mae rhaid rwysud ei gilydd i ni stopio hwn. A wedyn mae'n mynd yn fwy ac yn fwy anodd i chi fynd i ddatgysylltu eich hun oddi wrth eich cyfoedion. A dyna pam dwi'n dweud y mae'r heddychwr mewn amser rhyfel yn medru ffeidio ei hun neu hi ei hun yn gwbl ar ei ffen ei hun, ar ei ben ei hun. Mae'n medru bod yn hynna. Achos dyna'r math o sefyllfa ydy hi. Thank you.